Heblaw am guriad y tonnau, llonydd oedd Llangrannog heddi. A rheolwr cymharol newydd ar y Pentre Arms yn dechrau dod i arfer a thawelwch y gaeaf. Hwn yn arferol? Odi, mae yn. Fes i trwy'r haf sy'n dangos fi'n credu maint o ailgydrefi sydd yn y tir lle yma ar ochr yr arfordir. Anodd i fusnes wedyn? Odi, a cadw'r staff wedyn yn cyn trwy'r gaeaf, achos mae synw yn y haf yn hwnni. Yn rhenti ar hyn o bryd, mae Geraint yn awyddus i brynu, ond pa mor bosib fydd hynny? Amhosib ar y foment. Affordable housing sy'n ei gael yma, wel, dim o fi chi gweld. Ers, post-Covid, maen nhw'n gweud. Prisiau wedi mynd sky high, so... Mae'r ffigurau diweddara ar gyfer eleni yn dangos bod 1648 o ailgartrefi yma yng Ngheredigion. Dros 500 o eiddo gwag hir dymor, a'r gyfradd ar ei ucha mewn ardalodd arfordirol fel hyn. There's a lot of talk, quite rightly, about second homes, and we can see the front page of the Daily Telegraph today about... Roedd y sefyllfa'n destun trafod gan y Pwyllgor Materion Cymreig yn San Steffan heddi, gyda chydnabyddiaeth bod y niferoedd uchel yn cael cryn effaith ar bobl ifanc ac yng Ngheredigion ar yr iaith Gymraeg. Mwyn cael tai ffwrddadwy i gael ei hunain ar y gris gyntaf o ran perchen cartrefi, mae pobl ifanc ni wedi dweud yn glir wrthon ni, mae dyna un o'r rhwystrau mwyaf sydd gyda nhw yw cael mynediad at dai ffwrddadwy, ac wrth gwrs os oes cynifer o dai yn ail gartrefi, wrth gwrs dyn nhw ddim ar gael i'r farchnad ehangach i'n bobl ieuenctid ni gael cartrefi yn lleol. O fis Ebrill, fe fydd Cyngor Sir Ceredigion yn codi premiwm treth cyngor o 100% ar ailgartrefi, gyda hynny i gynyddu i 150% yn 2025. Ond mae'n sefyllfa gymleth a mwy nag un ffactor i'r heriau sy'n wynebu pobl ifanc, yn ôl un arall fi'n cyflwyno tystiolaeth. Y broblem fwyaf ydy'r broses gynllunio. Mae'r broses gynllunio yn gynyddol hir, mae'n un gostus a mae'n un sydd efo lot o risg iddi. Felly dydy y farchnad o adeiladu tai ddim yn un apelgar o gwbl i nifer o gwmnïau adeiladu. Nôl yng Ngheredigion a gofyn am bolisïau penodol i ardalodd penodol na'r cynghorydd hwn. Fi'n credu os y cynghorau'n cael mwy o ryddid yn ei cynlluniau'r LDPs, cynlluniau lleol, i rhoi caniatâd ble maen nhw'n gweld bryngau yn ytrach na goffo gwrando ar polisïau falle mwy urban o Gaerdydd. Roedd hwnna'n lot o help i ni. A'r cwestiwn sy'n cael ei ystyried heddi yw effaith hyn oll ar y Gymraeg. Mae'n amlwg eriod, ond fi'n credu y mwy chi o fewn y gweithgareddau cymunedol, fi'n credu fwy chi yn gweld faint o bobl ifanc sydd yn symud i ffwrdd, boed gwaith neu ddechrau ffwrdd. I ni yn ffodus, ni'n gweld rhain dod nôl hefyd, ond wrth gwrs, os i nhw'n dod nôl, mae angen cartrefi dod nôl iddo. Felly, odi chi yn gweld yr effaith yn cymunedau ni. Yn y Pentre Arms, Llangrannog, mae Geraint yn aros am brysurdeb yr haf ac yn breuddwydio rhyw dro am gael lle yma i'w alw'n gartre.